Amen. Xa kuthiwe makaphile ngobungcwele, aphile ngobungcwele ngokuzenzela yena ntoni? Igama. Igama. Noba laa mntana uyafunda, nalo uyafunda. Xa ephumayo uzawuphuma isatifiketi sakhe lo. Uzophuma isatifiketi sakhe lo. Amen. Uzophuma isatifiketi sakhe lo. Amen. Ngoku afunde eklasini yeyi-one bonke. Amen. Amen. Ngoba ngamnye ngamnye uzenzela igama. Amen. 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 So okwangoku umntu enkabi nalo igama, kusekhona umbuzo uba xa wena ke ungubani. Amen. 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 So laa mbuzo umile emntwini wonke emini nasebusuku. Amen. Kunjalo nje elizweni lakanyanga nasezweni lamoya, laa mbuzo umile, uyawubuzwa. Amen. Amen. So ukusuka namhlanje masisenzile ntoni? Igama. Amen. Amen. Funeka ukuthi noba sowungekho ute ubani uba bekhona engekho nje. Amen. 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 Bathi bebexake bathi ningafuni ubani nje Amen. ngoba uzenzele ntoni? Igama. Igama. Haleluya. Amen. So into yenzayo zimisele, qiniseka ngoba uzenzele igama. Amen. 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 Lalile ukuthi xa ubhuje bakufunde enye into ethiwa i-obituary, kuthi wafunda waba ngaphansi esikolweni esithile, waze waqala ngelinyama ngapha kwelasentontoni. Amen. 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 Kufundwa into azenzele yona, kufundwa Amen. uba uzenzele igama elinjani, ubomi obunjani na. Amen. Amen. Ngoba ngoku bephila ebezenzela igama. Amen. Xa ebhubhile ngokufunda uba ngubani lo ulele apha, Amen. uvuke lo mbuzo, ufunda obituary uphendule uba ha-a waye wapasa amabanga athile, amabanga aphantsi, bazokuqala amabanga aphantsi. So Amen. apha makaza lapha endlini ethe angafundela loo nto leyo, sayifunda umntana athi angafundela loo nto leyo. Alo ngabokho umuntu umthandazo kabhukhweni yabo, zange siwenze futhi. Amen. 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 So oonyana bakhe babengazenzelanga igama. Aleluya. Amen. Babekopa, abebonela, bezama ukuzenzela igama, bengenawo amandla okuzenzela igama. Amen. Babengenayo nendlela yokuzenzela ntoni? Igama. Igama. Babengenayo nemfundiso epheleleyo for ukuzenzela igama. Igama. Aleluya. Amen. So wena unaye uYesu, bamkelile, unaye uMoya Ngcwele, unikiwe for free. Amen. Amen. Nezono zakho zixolelwe mahala. Aleluya. Amen. So lixesha lakho uba mawuthini? Mawuzenzele igama. Igama. Njengoba usindisiwe, funeka uyaba ngoku zenzele igama ukusuka namhlanje. Amen. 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 Uzawuthi noba sowunabazukulwana, abantwana balo mntana, kuthi utata ke kwakunakutata ulugalo wena enkonzo phaa eTaiwan, esindisiwe. Amen. Noba ngoku umntana walo mntana uyabhuda, kude uyihlo zangabe nje Amen. siyamazi uyihlo, wayengekho nje. Amen. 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 Kuthi umamakho zange yenze into yenzayo. Amen. Kutheni loo nto umakho zange yenze into yenzayo? Kungenxaba umamakho wathi wazenzela igama. Igama. Amen. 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 Athi xa ebhudayo umntana kuthiwe hayi bo, ungokabantu, because umamakhe siyamazi, utata ke siyamazi, le nto ayenzayo yona ubani yena. Amen. Amen. Amen.